Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin ABC Squishy Tag. Jadi ABC Squishy Tag ini ada yang beberapa aku punya dan beberapa aku nggak punya. Jadi kalau kita nggak punya untuk misalnya X, nah jadi kalau kita nggak punya X kita harus masukin squishy-nya ke dalam baju kita. Dan ya, sebelum kalian nonton video ini jangan lupa untuk like dan subscribe ya. Daripada kalian langsung aja. Untuk A, aku pilih apple. Ini dari Sanity Ellen ya. Ini kayak udah cracks. Dia nggak begitu slow. Next. Dan untuk B, aku pilih Baymax. Ini warna ungunya. Di sininya kalau kalian lihat ini udah di crack, dan belakangnya juga udah cracks. Dan ini super duper soft banget and slow juga. Next untuk C aku pilih chicken. Ini sebenarnya aku nggak tahu, pas aku beli itu aku beli aja karena dia imut gitu. Dan bagi yang tahu boleh komen di bawah ya. Tapi yang pastinya ada chickennya. Next. Untuk D aku pilih dimsum. Dia nggak begitu slow dan ini udah di cracks tuh. Ini juga mulutnya dan ini udah cracks juga dan dia nggak begitu slow. Next. Untuk aku punya mini emoticon ban. Aku ambil dari emoticonnya. Ini super mini. Dan udah di pack ini aku udah potong-potongin ya. Next. Untuk F aku nggak punya, jadi aku harus masukin squishy ke dalam baju aku, dan aku pilih alpukat, Kunimaru Jumbo alpukat. Ini ada tagnya deh. Jadi aku masukin ya. Oh my god. Jadi aku udah masukin ya. Tuh. Jadi perpes kayak gembung gitu. Oke. Next. Untuk dia aku nggak punya, jadi aku masukin lagi. Bakal masukin Baymax. Kayak aku udah ada 2 squishy di dalam baju aku. Untuk H aku punya Hello Kitty Cream Puff. Dia nggak begitu slow dan hard. Next yaitu I, aku pilih ice cream. Dia lumayan slow dan itu udah pack juga. Next untuk J aku nggak punya, sebenarnya aku mau banget jumbo, cuman itu cheating, jadi aku masukin squishy aja. Aku pilih Hello Kitty donut yang yellow. Ini tagnya. Next untuk K aku pilih Hello Kitty Cream Puff lagi. Aku ambil dari cream puffnya. Next untuk L aku pilih Chowa Little Mafia Cat. Ini aku ambil dari Little-nya. Ini kayak ada tagnya. Ini wanginya bubblegum. Next untuk M aku pilih melon bun.
Ini nggak begitu slow dan tipis. Di belakangnya udah defect. Next, untuk N aku pilih nanas. Ini belakangnya udah defect parah dan nggak begitu slow, dan warnanya udah pudar. Next, untuk O aku nggak punya, jadi aku harus masukin squishy ke dalam baju aku lagi. Pilih melon ban. Oke. Next, untuk P aku pilih panda ban. Ini yang jumbonya, yang perempuannya. Lumayan hard dan nggak begitu slow. Next, untuk Q aku nggak punya, jadi aku harus masukin squishy lagi. Aku pilih Hello Kitty Breakfast. Next, untuk untuk R aku ada. Aku pilih roti ice cream by Hello Kitty. Ini super duper slow banget, bener-bener slow banget. Next, untuk S aku pilih strawberry. Ini wanginya enak kayak strawberry beneran, dan ini belakangnya. Aku suka sama squishy ini dan udah crack sedikit. Next, untuk T aku punya tomato foaming. Next, untuk U aku nggak ada, jadi aku harus masukin lagi. Masukin strawberry. Ini teman aku ajak dia masukin video aku lagi. Apa namanya channelnya? My House Squishy and Slime. Oke, itu channelnya. Jadi ya, bakal masukin strawberry. Oke, yang squish aku yang kesempatan itu belakangnya udah penuh sumpah. Next, untuk V, sebenarnya aku mau banget lampu, dan itu pun nggak punya, dan itu cheating, jadi aku masukin lagi panda ban. Next, untuk W yang nggak punya lagi dan lagi, bakal masukin ini lagi. Untuk X aku nggak punya, jadi aku harus masukin lagi squishy. Ini dia, bakal masukin ini. Untuk yang nggak punya sebenarnya harus ada, itu adalah Yummy Bear, jadi aku harus masukin aja karena aku nggak punya. Bakalan masukin Lily Mango. Itu bukan lele. Lele, ih. Ini tukang ngacau, guys. Oke. Ini udah kena. Oke, untuk Z, langsung aja untuk Z aku nggak punya lagi. Untuk Z aku nggak punya, jadi hukumannya adalah bukan masukin squishy ke dalam baju lagi, yaitu adalah mandi squishy. Oke, bentar ya. Oke guys, jadi aku udah di sini tempat yang luas. Jadi ayo kita mandi. Oh my god. 1, 2, 3. Wow! Oh my god. Oh my god. Harus semprot lagi. Oke, jadi aku udah rapiin. Ini apa lagi? So ya guys, segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Dan kalian harus share video ini ke sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian. Dan ya guys, bye. Jangan lupa like.